Hilangkan duka dalam hati yang lara. Badannya besar, tangannya kecil, mengaum-ngaum. Gianyar adalah kota yang bersih, mari kita bersihkan dan menjaga kebersihan untuk Gianyar gitu kan. Wah, itu sih. Tang tang kena lulu dan bolu aja jauh. Ada di YouTube itu dong masih lah kayak dari dulu. Oh. Cicing, cicing contoh nih. Coba cang pulas kali. Ah! Bungut cang kok bungut sih. Serius, kéné sen bogohan. Sing ané kéto teko. Ingat. Ané kéto sing teko. Nih. Ucit apa seger uli gitu. Padahal bodoh. Kan aja kan gelem. Undang liak gelem. Waduh, apa cang sing kéngkén legu bangko dah. Catch 'em all. Mon. Sudah di semua sama. Payu senengan su. Suksma, semeton sareng sami luar biasa, Calonarangto. Wih, ngereh gén selip. Sutu bangké mara mulai bin Calonarang. Abian basi mula tidak terkalahkan, luar biasa. Ya, berbagai pesan saking Bapak Presiden Amerika Serikat, I Wayan John Biden. Rencananya ragane nonton Calonarang jani, terpaksa langsung berangkat ke Amerika, duaning ring Amerika wénten upacara mupuk pedagingan naler, makanya ten nyidang hadir. Pang serem deh ini. Aduh, ning lah nyamuk pada jak nontonan di tompel di jerakon bel. Sing ngenah kanti wadahné ban punyan pingin jak pun. Yén ada dadi pigadang oleh bini cak dulu pergi nama pigadang. Mulut top, mulut. Eh, kenapa? Suruh ya punyan kayu ngepet. Beli? Beli, beli latihan ini. Ya, ini nih. Usahakan nih. Nenek, Pak Oles, Oles, Oles gitu kan. Udang putih, mesti mau bungkus plastik gitu. Oh. Adanya guling-gulingan kena sabar dong. Ini semprotan di bibirnya. Lihat. Oh iya, iya. Again. Ya ibu cang aku engkalang ini. Lalu. Ini hujan dong. Gampang. Ya, ini sampah nak mula sengaja naik ini. Kemudian sengaja, Gianyar adalah kota yang bersih, mari kita bersihkan dan menjaga kebersihan untuk Gianyar itu kan. Wah, itu jadi. Ngayah, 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 jadi bang ngayah ngigel kan. Apa, mak ngayah. Itu mana rajin-rajin lah, lagu di Gianyar, uling Gianyar tuh. Ah, uling Gianyar, cang nyamban, mana ji meju, ji mai. Mana kita nak nyamban apa rajin-rajin, nyamban, ayo. Ada di tukang sapu, juru sapu, mangku nak sing leneng kan kayaknya nyampat masih. Apa bener sampatan, lu timpal negak sampatan. Nah, beda rahayu jalan situ. Ini, bo bersih, ini kan luung doh. Kan jeneng jelek, bersih mah. Ini, Bu. Nah, sampat pokoknya kayak bungut sih sampat. Uji mau ngopi, ngopi mau kurang sing di rumah sih. Oh, nah. Gen, gen mau kopi di pohon mau apa, batu ada di rumah, aku. Oh, gitu. Mungkin nanang ji di Jebel? Iya. Nanang ji. Nanang ji di bawah, ya, mau alih, ya. Nanang jam itu, yang nangin. Tang, kok tang, kena lulu, nan, bolu aja jauhnya. Ini lah. Cangé maan ngayah ini tuh wangi. Oh, kan bersih jani. Yén mbok bersih kan wongnya kayak luung. Ini konen bersih nyampat lu uli Tabanan pasti kalian nyampat. Iya. Jadi nyampat kang luan kang nyudang pura biasa. Tapi ini ci curhat nih. Sing curhat cang mah kawangan. Apa ya masalah? Menanjut buran ci buran ci kan misi dasar goyang bandana no. Sing kéto nak Betara cang pidan gunyi karo Gunung Seman ada ke Gua Lawah. Jani baru milu arum jerang. Kemudian Betara milu arum jerang coba lengah sini. Kéto milu di sungai tuh. Oh. Tuh, bu kéto. Kita pun agak syuting ini. Oh, bu, mana sampai punya? Yo. Enak di simpan pentas mesti nyampa. Nanti ngenah di YouTube itu kodong mas lah kayak tadi dulu. Oh. Kena sing bu, bu. Gaya ke lembo nyambat mesti gigi sedek. Nih bu coba nih. Coba dia nyambat mesti ujung nemu ini kena boy. Heh? Nih bu nyambat nih dia kena gitu. Punya nyambat mesti gigi sedek pakai gigi sekeras sama panjang. Sing ikhlas ada anjing gawe. Itu sing ikhlas. Isi orang gigi, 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 sing merasa doang, Bu. Keras, eh. Artinya gigi sang. Gigi sang. Gigi sang pangkana dinding lagi. Eh, gigi sudah geli tau. Keras itu, jahat itu. Wah, ini. Tadi sih gitu, nyemer si amongken. Keras nyidang, ané keras gigis, ané gigis sampat. Nih, Bu, ini komplit ya, Cang. Mai, Bu, daki iki sing dadi, Bu. Né banyak yang nyampat, Bu. Né, Bu, dadi tiang né daki né. Nggih kena kue. Mai, pada-pada daki mi, kelas baju mi. Yang nya, ya, Bu. Sing, dadi sing kéto, ya lagu ngayah, ikhlas lah ngayah. Sing, sing, gigi saja, gigi saja. Memang nih, gigi cara nyampat gigi. Coba cing gini, gigi nyampat. Gini cara nyampat gigi. Nampak. Aduh, besar mulut ini. Pang gigis koné kecil. Maaf, Bu, nih. Lo, Bu, pedih, Bu. Adi, adi. Yang nak mau channel. Pel. Pel. Ibu marah gitu, tegang, Ibu, aja. Iya. Marah orang cina, keras deh, tegang, Ibu. Padahal nak kotor deh, tegang, itu tiang. Ibu tenang, ya. Halus, halus, Bu. Ingat deh, raga Bung Winten, deh. Sing dadi kéto, deh. Yang kalau kéto saruang, deh. Saruang, ya? Saruang, hebat kalangannya. Oh, ini baru ada kalangan di gua. Sing cang berpikir cang kalangan tuh persis cara kota Gianyar. Iya, kenapa? Itu lampu bakal jadi ini lampu sing misi. Dadi sombong dan lemau. Ngomong Gianyar dibanding waktu Tabanan ngomong Gianyar, di dia cuma kene tongos. Pang kuda ci bengi kan saudara ini. Igel di Jakarta. Di Jakarta? Kebon Sirih. Dia tasik, itu nih. Ini kan kita operasi, kita balik saudara. Iya. Terus ke jalan operasi. Bungkus ke bungkus. Dia kan di jero buka tasak begitu. Gitu nggak batin sih, biar dia hujan-hujan. Tetep nak ngatur ayah dini kita nyen batin panggawa ji. Sing terjemah ji merujak alit ji Betara. Di diang Betara di dingok uyung ji pulas cuma. Jangan aja Betara bawané tuh mudah ya. Oh, gelem-gelem. Kan Betara gelem. Udah Betara di juga. Maka dari itu Betara tidak usah dijaga, dialah yang menjaga kita. Kemudian Betara. Hei, Betara di liu ngisi mas, coy. Hah? Mas liu. Ini udah masang masnya. Oh, betul. Hilang lantas masnya, Betara orang hilang. Betara tidak pernah hilang, cuman bentuk dan wujud dalam bentuk pralingga lah yang bisa diduli orang. Bangsa yang ada siapa? Betara hilang, Betara hilang. Sing yang pura apa nama lain tuh? Sing kayak itu maksudnya, jadi nggak beli kan Betara di Tabanan, Betara di Gianyar. Makanya kapah Betara Tabanan hilang. Jadi gitu? Mas mesti ngisi. Apa maling itu? Ngomong kayu bungkalan tuh. Mana di Gianyar mas mesti liu? Makanya mengundanglah banyak keinginan untuk orang ada yang kena subakti, ada yang kena maling hanya mas cangkel udah dimaling kan? Mana kan? Sampai emang maling berdimo. Udah cuma kayak maling berdimo udah boleh sini. Bising lah. Eh, dosa gede itu. Ini ngono dosanya. Begitu kita haji, tidak udah maling berdimo lu haji. Cang takon. Cang matur deh, Ida Betara. Inggih. Ini Ratu Betara sané malinggih ring pratima puniki, titiang sing nyidang meli baas, pada titiang mai SPP bénjang. Yén sampé ten picang Ratu niki, barang niki, ten tiang nyidang meli baas, tuduh tiang mati, napi tuduh selamet? Betara ancam sih, kan? Ih, celubusan tuh. Inggih. Bang Mas, saya Betara. Bilang. Oh, paksa nih Betara nih. Kenapa ngundang? Oh, makanya Betara nih berpikir, "Memangnya lu siapa? Perintah-perintah gue," gitu. Memang kita coba dari Ratu Betara yén kayun Ratu kénten, picang jebos, Ratu menggingsir jebos, Ratu mau seni tiosan, titiang nyerang niki berarti mau kalah tiang. Bakat berarti kan diizinkan oleh Ida. Bisa pesawat, Betara? Pesawat. Ingat. Siap. Ada di mana kayak ngenang-ngenang, ada dari tadi di cicing ayah nih. Eh, Pak Kuda cuma ngayah ngenyang gumi ini pelabian bahasa. Yén dini percaya cang tiap bersolah Ida Betara napak pertiwi, Ida Betara mangkin galang ayah jumah cikok sing. Maren sampai di Keladi saja minta izin ke polsek, wong. Ya, karena semua izin. Tapi ini kan hebat. Aji kan beérang ngaé tinggo, ngaé pepago lengkap, keladi sampai keladi kan. Calonarang wong, oh nyak Betara kan kumpul-kumpulan gitu. Aduh, jangan lagi ya karena covid, besok aja ya. Iya, nah, itu Betara napa gitu kan? Jangan nangis ya, Betara ya. Tangannya besar, tangannya kecil. Langsung ini Betara, ai, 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 ai. Sing itu maksud cangé. Dini, ini pura dalem nih, kawan ci. Ini orang. Ini damping ci séto nih. Nih, petugas séto. Désa adat Abian Masih. Bisa aja, no. Kita tonden di sini jadi komisi kepada kawan ci. Ada Pak Gawang, maksudnya kaget ada nih mati sih, alamat itu kan bener, Bang. Sing kita ada Pak Gawang ya dan séto pada kawan ci. Bener. Kita bumi ini pura dalem, ada kalau pura dalem adalah pelinggihan Ida Betara Siwa. Kan. Ih, buku menyatakan, coy. Begitu. Oh, iya, gitu, cuma sing ngawantang agama, Ci. Oh, pelinggih Betara Siwa. Siwa. Oh, ada cen. Hayang dino Brahma, Wisnu, Siwa. Ada sing kan bocah patung Siwa, cek Rangda kan isi di dalam. Ih, karena Rangda itu adalah sebuah kerangkaan yang menyiwakan Rangda, ya. Dija Ida Betara Siwa. Di sana. Oke. Sana di mana beliau? Coba telepon sebentar. Eh, yan bu pura dalem, Siwa bu melinggih pada wanci. Déwi Durga itu tuh rabin, itu sakti, itu pada wanci. Dari dia resepsi ya dulu. Sing menang lagu nih. Awak cik ngomong. Sing sekan, asalnya cing otang Betara tuh cekok. Eh, dija, dija, yan bu pura dalem, Siwa bu melinggih patuk pura dalem, omnya. Oh, Siwa. Dija sebaliknya alih ci Siwa melinggih. Misi Durga. Au. Durga saktine. Au. Makanya ada Rangda. Au. Yen ada datang linggiang Rangda di Merajan, berarti Siwa pindah ke Merajan. Sing, itu lén. Itu adalah ada linggiang Rangda di pusat, nanti Ida Betara Siwa di pusat numpang. Ya, ya sih, ya itu. Gitu. Bingung tadi. Ini kan sing ngerti sebenarnya. Buku menyatakan Kayangan tiga. Brahma, Puseh, Désa, Dalem. Brahma, Wisnu, Siwa. Siwa. Tapi puja kok melenan, no? Puja, ya? Om Brahma Wisnu Iswara Dewa. Ada sing Om Brahma Wisnu Siwa Dewa. Kok sing Brahma Wisnu Siwa orang? Kok Iswara orang? Ya, karena waktu itu Siwa sedang Rencong-rencong. Cang bani sing nyatuang Betara nih, Betara nih di melinggih di pura kéné. Bani sing nyatuang gitu. Jadi sing bani? Nah, karena apa? Eh, pura dalem jelas Siwa. Buku menyatakan, dija-dija pura dalem, patuh pura dalem, ci pura dalem, jam pura dalem ini, patuh. Berarti kan sing perlu, jangan pura dalem itu ya patut. Yi, ada sing naik. Oh iya, patung, jangan ini patung. Ngapain kita membuat yang sama? Justru yang berbeda lah yang kita satukan menjadi satu kesatuan yang utuh dan sama secara filosofi. Maksudnya kan? Iya, mau patung. Iya, tadi pura dalem ya, kan? Melihat apa sih? Melihat. Tadi melihat. Ini cuma canggih pura dalem, canggih dalam musik ada nih. Di pura dalem, Jal. Pura dalem Keduyang. Pura dalem itu di samping pura, di samping sétra yang apa sih? Ngeluarin sétra apa sih? Di tepen sétra apa sih? Pura dalem itu sesuai dengan bentuk dan fungsi, itulah disebut dengan pura dalem. Dalem dalam tanda kutip, bukan dalem dalam tanda kutip pura, tetapi dalem dalam tanda kutip kekuasaan. Ya, maksud ngulun, ngulun sétra yang sini kan? Ya, ada. Ya, ini ngulun sétra apa sih kan? Ngulunin sétra. Wisésa dalemnya. Adi wisésa? Mun di ulu dalem itu. Sétra di tebén. Ada dalem sétra di ulu, dalem di tebén, kéngkén orang. Ada pisah tongos antara sétra dengan pura dalem, dini sétra né pura dalem né joh. Mungkin sih orang tuh. Ada pura dalem misi gedong dadua, ada pura dalem misi gedong datelu, ada pura dalem padma isin papat. Patuh orang ci pura né. Sing. Wih, sing patuh tuh ngujang orang ci patuh. Jangan kita berpikir bahwa Tuhan itu sama, tetapi berpikirlah bahwa Tuhan itu memiliki fungsi yang sama dalam wujud yang berbeda-beda sesuai dengan désa kala patra. Mara tengil ngrepet bungut ia. Pak Kadé pada dua. Nah, ada sih mau Cang sengaja sing nyaut ci pang ngenah, pang magebu-gebu bungut ci. Pang kéné bungut ci malu. Bungut ci kan mau gebu-gebu begini-gini. Jani cang ngetés ci. Né sétra, nah. Oh. Mana apa bedaan sétra jeung sema? Eh? Ya, tergantung. Apa tergantung? Sing ada gantung di sema, eh. Sing ada né atma né menggantung di sema, ngoyong ané suba pragat nyidang membersihin dengan menatah pura dalem, sétra ya dan. Lemo sing nawang apa? Menurut ci apa? Sétra itu adalah bahasa halus dari sema. Ya, bahasa halus sema. Sétra. Hau. Mana ada sema? Di sana orang sema gandeng ayu kok sétra gandeng ayu. Ih, karena sétra itu terdiri dari kata semutra. Berarti bedik-bedik itu. Atma bedik, Betara bedik, sama Sumatera tu. Mungkin adalah. Sétra, sétra itu kata halus dari sema. Nah, cang takon, Ingat. Yén mbok sétra bahasa halus dari sema, adi sing ada nang orang sema gandeng ayu, kok sétra gandeng ayu? Iya, karena itu dihaluskan dia. Diamplas sehingga halus sétra. Gitu. Nah, au gitu deh. Au, au, au. Kedua cang. Bener ki apa? Kenapa sétra ajak sema apa bedanya? Yén sing yén namping pura, yén sing diajeng pura, nu madan sema. Oh, sema madan. Sema yén suba natar Ida Betara, ada lantas sema di natar Kahyangan Dalem, sétra adané. Makanya disebut dengan sétra ganda mayu ganda. Ganda itu ganda. Ganda kali itu bulu tangkis. Ganda itu aroma. Oh. Makanya yén Mana ada tuh ganda campur nanti aroma campur itu. Campuran, ada nih aroma agak mangkuk deh, ada agak sengir deh, kan campuran gitu. Oh, bingung ini. Gitu. Makanya ganda tuh aroma. Ada kala kadang-kadang miik puan meluat di situ. Miik puan berarti Ida Betara sedang masrén itu. Asal bengu puan berarti Ida kalau lagi tetadahan tinggal Ih, kan yang sakit doang. Iya. Pas liwat di gang saya. Oh. Stres, bengu puan. Bukan nang di samping sétra. Sing. Iya. Anak cang lucu sampai dia. Kéné puan, kéné. Sing jangan kena kéné puan. Pengitung dong. Berarti lebih sétra aja. Oh, berarti itu ganda itu bau. Aroma, makanya ganda mayu aroma yang tidak tampak. Anu boy, tapi sing tawang dija sumber bone. Makanya ketika nak macelep ke sétra, bin mabo andih. Bin, ya ketika semua sama-sama pandeman biasa, biasa kan. Angkal ci dot ngetés mula kesaktian, main ci ke sétra, dija ada bambang. Ules banci itu tekep banci ban kain, muan ci ke ngenah, yén mula ci seken wanén, ningeh mula ci mik godokan. Iya. Sing gitu munyin. Iya. Tekep ibu ban kain, pejati yang ulu teras. Oh, tuh tahu dia. Oh, cang malunan tahun 2000, cang ban pules di semua. Iya kan? Nebus bapak cang sakit keras, yang cara ke semua nebus. Mana gitu? Itu cang pules di pemunan. Kenapa tuh, Ji? Tepuk godokan, pesong katak né gedé di mata dengan mata senter mobil truk. Mana kan? Ini godokan. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Pesawat deh. Seperempat, seperempat. Buat kita kan? Tepuk cang langit ngadep-ngadep. Bulannya mat-matang kan? Bulannya mat-matang, saya tanggal 25 setiap bulan, wah, gak berat. Kota cang mat-matang bulan. Mesin bulan kalender deh ya. Coba bulannya ngenek-ngenek pang, set, pusing tahan, semut pegeriang ini, padahal saya ada apa? Au. Itu bukan di perencang, para perencang Betara. Oh. Kéné sanggup. Ini cicing, cicing contoh nih. Coba cang pules kéné. Ah. Yang cang apa bungut sih? Serius. Kéné sing bebeban. Sing ada kéto teko. Ingat. Ada kéto sing teko. Nih. Ucit apa seger nih. Padahal bodoh. Kan aja kadang gelem. Undang liak bilang, "Waduh, apa cang sing kéngkén legu bangka dah." Eh, apa? Dia mesandal. Daripada cenglang, gini. Kéngkén maksud ciné? Kéngkén, nih. Ci pokoknya bangun, dia cuma sandal mesum. Sandal ci dong. Itu. Jangan cici setia, dia sandal ci. Ada, ada sandal, eh. Eh, kemudian misi dia sandal, misi setia cuma. Oh, jadi, jangan sandal, eh. Jangan. Boleh cuma sandal, lo. Jangan sandal, ini jadi cuma sandal. Eh, iya, sing mesandal, cang sing mesandal, ci didian ci mesandal anéh, ada wangi. Sing anéh, ada pasal. Aduh. Maksudnya boleh ci nganggo sandal. Bisa aja sandal dinas, eh. Lebih lemah, sini. Bener, Bang, mah legu. Dija iraga legu kan ajak miyegan. Kawan ci kenapa munyin legu kéné? Karena mamané getih. Oh? Coba Pertalite mama. Eh, kita mah ini cicing. Ini legu kéné cuma jangan. Eh, kan? Oh? Mati ternyata, Ci. Bener, ya? Ini buka, Ci. Menghirup udara. Sing malu, Ci, kan masuk rumah sakit. Saya masuk rumah sakit, deh. Nggih. Kamar. Ngamar tuh mau masuk rumah sakit, kan? Saya tuh rumah sakit di kamar, maksudnya. Apa penyakit kuné? Kau bicara sama aku, apa penyakitnya? Kita kau ada di mana, eh? Sekenal pada orang. Iya. Dokter ada takon, eh? Dokter sana, ada, perawatnya ada. Lu perawat takon, eh? Kenapa saya sakit kita ini? Tanyakan dirimu padanya. Kenapa? Ini jadi aja. Ini kena yang orang. Gua tak bilang, apa sih, tawang aja, bener aja. Iya, ada dokter, ada perawat, iya, udah takonnya tawang diagnosa nih. Bener, munyin sopir. Ingat. Bukan cang aja bapak cang rumah sakit, gitu, Mas. Ingat. Aja bapak ke rumah sakit gitu. Bapaknya kenapa gitu. Sakit, sakit apa? Coba bocah mai ke dokter, dia tawang, ini mah cuma badin cang. Rumah sakit bagus, Cing. Sing tawang ada sakit, ada gelem. Apa bedanya? Ya, apa beda gelem tuh bahasa anu Indonesia ada sakit. Eh, yang sakit mau bunyi yang gelem sing. Maksudnya? Coba ada yang sakit. Aduh, oh, sakit. Bunyi, bunyi, sakit. Yang gelem? Yang gelem, yang gelem. Ya. Udah gelem? Gelem dong. Gelem. Ya, gelem, gelem. Sakit, bunyi, Bang. Nah, apa sakit? Ayo, aduh, ada sakit. Aduh, sakit pada ada dong. Oh, berarti iya nani anu tuh rumah gelem gitu. Iya. Tuh ada jadi itu sing rumah sakit. Rumah sakit itu. Aduh, yo. Ini udah keluar itu sing orang dia. Bisa aja. Aduh. Aduh, udah lagi, udah lagi. Terus gani di rumah sakit, rumah sakit apa dana, rumah sakit di bypass tuh beli mandrel apa? Apa beli mandrel? Ini bagus mandrel. Aing beli mandrel. Bali. Bali Mandara. Apa sih nama lagi? Ini apa? Bapak ambulans di semua ini yang udah beli semua ambulans yang belakang. Rumah sing lain tuh ada 17. Iya, ada. Di rumah sakit dia beli berdua. Oh my God, oh my God. Balik kan juga ada pengalaman di rumah sakit ya? Hujan di rumah sakit. Gelap, gelap. Jangan sehat, makanya ke semua pules. Jadi sehat ke semua pules sih. Yen mati kan di tanam itu tak pules, dia berarti segar nu. Jadi semua pules. Karena segar. Segar. Lantas itu kéngkén masih nggak di semua segar di pules, di semua itu kéngkén yang masih. Biasa ya. Ya sakti. Yen sakti ada sini lemah sakti. Tadi gitu. Yen orang lemah sakti. Ih, liu lah sakti ini. Kurang kan sakti cuma. Masa? Oh. Kéngkén ya? Bang, salah tadi durian. Maksudnya kéngkén? Itu ini nama Banten, Bang, salah, anggon Banten, anggon durian, kan, Pak, durian, Pak, kata. Sakti, salah, ini durian, kata. Ya gitu, panacang lebih sakti, Ben. Tadi gitu? Talung bisa jadi manas. Tadi bisa gitu? Oh, laba-laba kan talung. Mak, talung, gitu. Nanas, Pak, nanas. Ini lebih sakti, Ben. Itu satwa. Dia nak kangen ya, Ci. Empat kali Ci sing ngilu ngigel kangen ya, Ci, wangi. Eh, jangan, jangan sana, Ci. Gelap hati ya. Gimana, gimana, Ci, ini aduh, sing nang ngapa sana, namanya. Jangan ngapa sana, tapi tegak-tegak, anu, kenyang doang, tinggal. Tadi kan sing anu, ada tegak, ada nih, ya. Anu, ayo. Apa negak? Lu bungut sih sekarang, lu mau ketawa. Iya, iya. rumah sakit. Daripada asa ke rumah sakit, cuma lo mandi, ya nanggung jawab, Ibu. Itu lengah, Ci. Tapi nak ci ada sing setia kawan. Jadi gitu? Iya, udah tahu kan sing setia kawan. Ya, buat enok nama, kurang baik ya nama. Nama hari. Cang 14 hari bukan covid. Hah? Ci konen kan. Ini hanya kontrol-kontrol satu hari kan. Coba ok nama aja kok pang setia kawan. Ada orang ki sakit ya aku bilang orang ki. Bapan cang bo mati. Hah? Bapan sopir bo mati. Bapan ci kengken. Setia. Eh, setia. Lega aja bungut ci ngomong nih. Maksud ci ngomong nih kan? Bapak ci mati, bapaknya belum mati. Udah kayaknya kena ci bapak deh kayak begini. Bapak sengapa mati, bapaknya suka mati. Benar bapak deh kan? Bapak cengkeng. Bapak deh hidup. Nah, masih coba segar bapaknya, masih coba. Cuma lengah ci, yang ci sing bapak ya dua bapak deh nggak bapak doang ci. Oh, yang ci sing bapak. Bapak aja nggak bapak. Yang ci sing meme. Meme aja nggak meme. Kurang cengkeng. Cicing juga sih. Dia kurang cang kurang. Kalau pelajen aja di lemong. Ih, dari Dharma Wanita mana nih? Hei, dalam anjing. Ya, kenal dia. Pelatihan penabuhnya bocah nyantep. Weh. Limpin. Iya. Bocah hebat, bro. Dalam penabuh aja. Dalam. Maunya mau bungkus kan plastik. Semangat luar biasa. Dalam tukang semu. Kisi-kisi ke mana sih? Bang, dadapang sokir. Jalane ngeler. Wah, kéto suba cai ngatur ngayah. Uling ané madan sesuunan telah rambutné as. Kanti jani pemodang, wé man ngatur ngayah. Bén sada sakti Betara Modak di musim covid di Modak. Hé, hé. Adi cara gending janger jam pindah pesan. Sareng sami mailah manginggal. Dia muuk kan jika meninggal. Mari kita menyanyi. Kita bersama-sama menari. Hilangkan duka dalam hati yang lara. Badannya besar, tangannya kecil, mengaum-ngaum. jelema. Nah, undang, urusan, terus ini. Ah, undang. Oyong, oyong, ayo. Ada tindak kekerasan, bubuk, dicekuk, boleh. Ini Pak Otan sirep. Dicekuk, Bu. Ini cara pembunuhan dihukum ya, nah. Bagus. Yang sing jangan, mana, cek mana, jangan-jangan yang lain sambil cek. Hidup, hidup, hidup. Nih, tadi sing aku nak sirep, roh nak sedang melali, juga belum. Pura-pura, ini bisa gini. Sembung, lu keto. Iya. Jangan berpikir aja. Berpikir ya, ini ngomong seperti ini sih, ini. Nah, lu ada masa. Baru nih. Nih baru. Sing baru beton. Ada beton baru. Oh, beton baru. Oh, bener, bener, bener. Sing kopi. Oh, bener. Sandal saya, sandal saya. Waduh, cek kaya, ini cek lah sandal jelek gitu. Mana sandal mahal, Ci? Tadi mahal, ya? Sandal Karapil ada. Karapil, karpil gitu, nah. Ada muda karpil, ada mahal, Karapil ada, Ci. Lu kalah sama, Ci. Apa? Sandal tadi di belakang, enak, merah. Tadi enak. Niko. Nike. Belum si Nike, sandalnya masa sing Nike. Nikules ya, Niko, Niko. Udah, udah, kenapa, Ci? Oh, Niko nak halus, halus. Mana halus? Halus, Niko. Berarti sandal swallow berarti ya. Halus. Swallow. Halus kan sandal. Apa, apa bapak sandal, Ci? Sing halus sandal. Apa? Tutut. Oh, tutut ada sandal, orang, Ci, bener, Ci. Apa, orang? Lihat, orang, lihat. Lah, cuma Ci, damping Ci, apa kan di sini? Cedro, ini, Ci. Cedro, nah, itu apa cuma mau lihat? Nanti kita masih kelas kebisan. Udah, mana? Nah, ngomong, dia kan udah bilang, "Emang apa ya?" Ya, kalau setelah kebisan, setelah dasar tuh, Ci, mandi-mandi, ngomong lihat. Nah, terus ngomong. Anaknya mulai dasar. Ih, anaknya melawan sastra. Kita pun di mana dasar aksara, menjadi di mana panca aksara, panca aksara, dari tri aksara, dari menunggal, di mana aksara, itu aja. Oh, betek itu cara mau betek. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Ini. Iya, nawang besik pasti sia ya ngontok. Oh, mesti sia ngontok lagi, maksudnya? Kalau betekan besik ya nawang pasti sia ngontok. Dadua ya nawang putus ngontok. Pitu, telu ya nawang pepitu ngontok. Maksudnya kan? Lelima ya nawang, lelima ngontok, yen bodasa ya mau nawang, sing kal ngontok. Boboki. Gitu. Macamnya jangan maaf, nang nawangnya. Gitu. Sing kita ngontok. Tadi gitu? Ayo, kalau bagian. Legowo aja ngontok. Ada yang rasa, saya nawang, sia ngontok. Kuda sing nawang, ada umah yen kuda sing nawang, kuda satu arah, udah besik satu arah. Oh, yen teori ini kita cari, teori nak besik nawang, jeg sia ngontok, karena besik mencikupan, besik yang mendekat, bin sia terbuka, sia yang ngontok. Yen subuhnya nak nawang, yen subuhnya nak nawang, ngil ngontok sing juari. Yen subuh nawang. Subuh nawang. Berarti yen tadi aku nawang, sing ngontok, sing mau mana? Harus utang lagi, Ci. Oh, iya, dari tawang dari utang. Oh, iya, sing tawang, iya, sing utang, aja, Pak. Ngapa dari bumi ini? Apa ya, Rasi? Kan tawang, Ci. Tawang. Kan ngontok, Ci. Jangan, Rasi, ngontok karena cium takon, kita ngontok. Kamu nawang, biar Rasi, udah, sampai ngontok. Nggih. Nggih, sing nawang sebenarnya nih. Oh, berarti sing nawang, takon. Ci, sing nawang. Mana sing nawang? Takon. Takon, ya. Sing nawang. Sing ada tang orang nawang ya sing nawang. Kamu ngerti di bumi ada nabi Rasi. Makanya sing nawang jangan sing. Takon saya sih. Ini punya apa nih, Pak? Nabi Rasi. Ada tawang, Ci. Ada tang orang nawang. Tuh, kan ngerti sing nawang, Ci. Nawang. Kan aja sing sawang. Kan takon, ya. Kan ci menurut dia ngomong karena si sing nawang. Ya, jangan nawang kan sing ngomong. Apa yang bahasa ini? Apa yang bahasa? Tak ada sing ngomong gitu. Ci mentakon. Apa yang sing nawang? Makanya. Padahal cang lagu ngicang siap nih, cang. Oh, gitu. Siap nawang. Saya masih gitu, Pak. Yen, wah, sing nawang kan takon. Serius ngomong ini. Wis, yen sing takon, aku kan sing nawang ada rezeki. Nah, coba, Ci, pikir. Coba, Ci, nyawab. Dan legowo apa, apa anjing gua tuh? Anu, Mbak. Tempat tersembunyi. Nawang, Ci. Hah? Nawang, Ci. Ini jangan langsung, Bang, jangan dia. Ini jangan nawang, jangan, Bang, jangan dia. Ini semua nawang. Hah? Ini. Bang, jangan sing nawang. Ini jangan nawang, Bang, jangan sing ya. Nyén. Berdua. Beli dia. Oh, boleh jangan sing nawang saja, Bang. Iya, sing nawang, kita kok, kita siapa tahu sing nawang, mau orang lagi. Jangan stres aja. Sing, sing nawang. Iya, iya, teman, Ci. Mana ya, sing nawang? Ya, sing nawang, takon, takon. Makanya takon, anu nawang, takon. Iya, anu nawang. Oh, iya, Apa, eh? Bener nih, takon dia apa? Cang jawab jani. Apa takon dia? Apa? Cang lagu ini, Gianyar, eh? Ci Badung, ci Tabanan, cang lagi nih, ci. Apa takon dia, Ben? Cang lagi takon, cang lagu ini. Pada nawang besik, kan, Ben, besik, pada nawang besik. Di cang nawang di belum, apa nawang di mana nih, Sromo, nih? Sromo, Jepang. Gitu. Lebih. Lebih. Nggak debu. Itu angin. Debu ci main cek itu. Terus sing tahu aja, cang lagu mi, cang lagi urin ci. Oh, iya, iya, iya. Cang lagu mi, eh. Kerjaannya apa? Ini kerjaannya nih, anu nih, pas dalam. Ken. Nih. Wah, ci lapangan boleh budaya. Bumi ya dan pas dalam pun orang ci. Ken pas dalam. Tuh, udah kerjaan nih. Tuh, angin nih. Di tinggal ci main cek itu. Nah, kalau saya ngomong pengen itu mana maksudnya? Hah? Nah, makanya ada. Yang ada otak, lihat ada otak, gitu maksudnya. Wih, wih, otak. Tapi otak, tapi tak awak-awak itu banjir. Maksudnya? Dasar mereka otak lihat, banjir. Ada dialog, ada jinak lihat, ya saya ada lihat, ada jinak dekat, kembali, eh. Apa lihat tuh? Lihat, lihat itu adalah sebuah persimpulan dari sebuah keliaan yang meliak-liakan. Lu dengan cang motor, nah, ya. Yén bisa wikan sajeroning Luh Destiana Ranjana. Ya. Cang depan, cang depan, cang depan. Iya. Ya, kami ngelarang. Kami ngelarang seksi sama cara lo. Cicing, boy. Ada Luh, ada Sti, ada Ranjana. Cang depan, ya, ada lo, ada seksi sama cara lo. Sing dadi. Tapi sekarang nih, versi mesen liak di micin yang koreng liak kita koreng. Enggak, gue juga, gue mesen micin gitu. Ini lagi koreng, itu nggak mau gacuan, itu micin. Itu lemah sih. Yuk, ada seksi sama cara lo. Ada Luh, ada Sti, ada Ranjana. Ada Luh. Teluh. Seksi sama cara lo, Cang. Teluh, Desti, Anranjana. Nah, ada teluh. Lihat, lihat, bisa teluh, teluh ya. Teluh. Sing teluh. No teluh, you know. What does mean? Dia masih ngomong bahasa Inggris, masih bisa bahasa Inggris sih. Bisa bahasa Inggris. Dia juga bisa bahasa Inggris. Yang uling SD kelas 1 belajar bahasa Inggris. Apa? Biasa boleh film bahasa Inggris di CTV itu. Apa tuh? Film Who Eats Snake Legend. Film apa tuh? Siluman ular putih. White Snake Legend. White Snake Legend. Tahu tuh. Tahu, balik TV lembaga sensor film menyatakan film White Snake Legend. Tulis ini White Snake Legend, bacanya White Snake Legend. Yang ini sih mesti nawang gede-gede anak jadi ya. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. Telling lies. No, Papa. Open your mouth. Jadi ade lucu. Open your mouth. So, ada biji. I love you, you love me. We are happy family with a great big hug and a kiss from me to you. Won't you say you love me too? Hanya lihat masih ngerti. Ngerti kan? Ngerti. Lagu bahasa Inggris, saudara. Lagu bahasa Inggris, ya. Bahasa Inggris, ci bisa lagu bahasa Inggris? Bisa. Lagu ini, Jen. My sister. My sister, ada kayak gini. My sister Rina. Tanya tuh cicing. Bungut di luar dia my sister, my sister Rina. Lagu Mela. Mela? Bahasa Indonesia? Indonesia. Ada yang gimana? Mela Jati. Ya, kalau tuh jadi Mela, anjing. Itu, aduh, Joni uli Kupang, buruh tukang ngukur céléng cangé. Iya. Kakak, kakak, aku pilih itu lagu-lagu Mela itu. Mela mana? Itu Mela Jati, apa itu? Mela apa itu? Ini tuh pada banget, kan, lagu pop Bali kan. Dan jujur bilang, bahasa Inggris, bahasa Jepang, anu, bahasa Jepang, bisa sih? Oh, oh, gitu. Kapul itu di dot memperkenalkan diri itu. Watashi mo, watashi mo, tantopi wa juroku nana hachi hai. Oh, tantoi. Oh, medito nek. Nah, tahu ya, kan? Ichi, ni, san, shi, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Dia bahasa Jepang. Nama saya Tompel. Nama saya Tompel san. Nama saya Sokir. Watashi wa Sokir san. Bapak saya Wayan. Anu, onaka ga Wayan san. Bapak saya tidak memotret. Apa bahasa Jepang? Ajinomoto. Itu cuma bahasa Jepang itu. Bapak saya tidak memotret. Bapak? Aji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Ajinomoto. Sakti. Apa? Mriki jalan bahasa Jepang. Langsung takon mémén ci. Inggih. Masako. Masako bé mani ada ci nemu nak mokoh majemuh sisin pasih. Tawang ci bahasa Jepang né? Apa? Kukira, kura-kura. Bisa. Yén muka nasi apa-apa dan wadah nasi né panas dan muka rok. Tawang bahasa Jepang né? Apa? Beda di muka nasi, wadah nasi. Panas? Ini panas tuh. Miyako. Ya muka rok? Miyabi. Apa yang terjadi ini? Mana taman mini di sini? Taman mini apa? Mana rok mini buka? Di rok mini buka ada taman mini. Enggak bisa nih. Buka rok mini, buka taman mini ini. Ada berkudu-berkudu begitu. Sekap yang ngamar di rumah sakit, aneh nih, Ci. Awan agak mulai kéné, mulai legu jak motor. Oh, makanya jangan sebab ya, kau hidup ada orang ini, kalau orang busan ya suka, nah, aku dong gelap, man, dong pasti gitu. Kenapa aku sakit gitu? Kenapa? Karena yang aku paling sigar. Maksud itu, Ci, ngomong. Bener, dasar, Mas. Kenapa raga sakit? Karena pang inget raga nyaga kesegerané. Pang sing raga campah kéné, Nah, jadi jangan takon, kenapa raga pang seger? Ya, kenapa raga pang seger? Pang ngidang ci magaé, pang ngidang ci ngidupang keluarga. Berarti sakit sing ngidang magaé? Benar, ci ngidang magaé, nak sakit. Hah? Di jauh. Bisa ci nepuk nak melimpus gitu, anu, numah. Baik, bi jumah cangé ada nak gitu, ngomong cang. Pasang kabel deh, pasang kabel deh. Awal masang kabel di tembok. Reng rumah sakit. Awal masang tembok. Udah nih, magaé itu. Rapi nak ci magaé rumah sakit. Udah ya, magaé. Ya, gimana sih gitu, ya? Iya. Pas mau keluar, ya, magaé sakit, ya. Maksud ci? Belum, saya ditarik, tarik, tarik, aduh, sakit banget, ya. Ditarik, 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 terus belum, saya ditarik, sakit. Berarti saya bilang dong. Ada lanjut ke rumah sakit Sanjiwani. Iya. Cang-cang bawa kamu daripada iya. Emosi mati ya. Wah, kalau terjadi bener, hamba nyaga ibu. Cara gumi jadi gerubuk, kan? Sakit kan badan di Basundari. Sama Basundari, wah, banyak hati kuwi. Mapan ini madan ni Ratno. Kamu? Kamu? Mat, bermuran itu Sang Hyang Widi tadi, metong-metong. Itu Sang Hyang Taya, Sang Hyang Taya. Senaro man penugrahan nih, man kesaktian, jadi dia telah lagi rabas. Onyang lagi lawan. Lawan. Oh, merasa kira sakti. Man penugrahan besik, onyo nagih kuasa, itu Betara kadi rasa, bek ngelah penugrahan, kain sing bani nguasa-nguasa. Ya. Anggelan jadi gini. Iya, jadi. Pang sing enggal dunia, dunia, jadi. Rago mendaftar kok dari banyak. Lah, panggil lah. Lah, susah, susah. Hei, jalan. Lah.